Birinci yudumda ateşliyor. Allah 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 Allah. Dur arkadaş bunu soğuk ya. Ben kendim bir çay yedim. Dur bakalım bana. Bu soğuk kış günlerinde şu çaydan herkesin evinde olması lazım, size söyleyeyim. Bir paket çayda 150 gram ot var. Bu 150 gram ot doktora gitmenizi engelliyor sizin. Hasta olmanızı engelliyor. Şifanın kaynağı doğalda deyiverem. Bir paket çaydan da 20 bardak çay çıkıyor. Hasta olan arkadaşını göndermeyi unutma. Bir de aklını kalması için de kaydır. Çaylar firmadan içelim durmadan. Hadi gel Allah'ım.